An een wonnerschéine gudde Bonjour, hei si mer erëm nees beim neiem Let's Play an geet weider. Dat war Glieser. Kucke mol. Schwaarze Bildschirm, schwaarze Bildschirm, schwaarze Bildschirm, schwaarze Bildschirm. Dat huet mir iergendwéi net sou sou geduet, dass dat kënnt. Ech hu geduet, dass tatsächlech do eppes kënnt. Wir nähern uns dem Asyl. Okay. Ich habe doch gesagt, dass wir es schaffen. Wir haben noch nicht angedockt. Ich sollte lieber mal rausfinden, wie man dieses Ding landet. Hm, ja. Glaubt ihr wirklich, dass dieser Ort sicher ist? Wir brauchen Verbündete und wir brauchen Sicherheit. Dieser Schattenhafen befindet sich auf keiner Karte. Er ist ein Zufluchtsort für all jene, die vor Arkans Truppen fliehen. Wir werden dort unter Freunden sein. Die meisten von uns jedenfalls. Sagt euren Leuten, dass wir angekommen sind. Das wissen sie schon seit Tagen. Wollt ihr mir das vielleicht erklären? Typisch. Die sollten uns alle entspannen. Chill. Si verschiddener een zum Beispiel ass net mat der averstanen, hatt wahrscheinlech jo an Ding. Wenn wir nicht anfangen, uns gegenseitig zu vertrauen, sind wir alle verloren. Vertrauen ist ein seltenes Gut geworden. Forderung. Sind wir schon da? Geilt Schëff. Wat huet den Hannergrond geflimmert? War nämlich genug Loot do? Hm? Guer nicht so, putain. Ja, den Hangar, do ware mer jo scho gewiescht, hu mer jo opgemaach. Ja. Dat do hat mer jo schonn gesinn, den komplette Komplex am Sonndesformat. Firwat dämpt dat Schëff nach ëmmer? Dierf dach net méi dämpen. Ah, ech weess net, wat ech un Han Solo hu missen dat gëtt ech dee purpurnen Männchen do gesinn hunn. A parken ass eng Konscht, mäi léiwen Alen, déi beherrschs du net! Lo en domme Sproch, please, please. Fuck off. Traktorstrahl fir festzehalen. Na los, macht Platz, lasst uns durch! Ihr habt da ja ein prächtiges Schiff. Wir kommen an Bord. Ähm. Ähm, wat? Okay, ähm, ich will keinen Kampf. Hm. Ass schon ausgeschloss. Wir kommen an Bord. Nee. Ähm, nicht ohne Einleitung. Hm. Wat? In wie vielen Stücken? Captain! Fremdling? Meine Crew. Ihr werdet im wilden Raum keine bessere finden. Hm. Na, wir haben... Genau! Ihr hättet uns schon eher miteinander bekannt machen können. So war es amüsanter. Kommt hoch, ihr räudigen Warlocks! Stellt euch vor. Ja, dat wär eventuell cool. Kenne ich euch? Ich heiße Ralo. Ich habe auf Darth Mars Zerstörer gedient. Wir dachten, dass ihr mit ihm gestorben seid. Vielleicht bin ich das sogar. Ohne euch wäre niemand von diesem Schiff runtergekommen. Ich hätte nie gedacht, dass ich mich einmal bedanken kann. Ihr seid weit weg von zu Hause, definitiv. Wie seid ihr denn an sie geraten? Das ist eine lustige Geschichte. Hallo, kommt her! Bin auf dem Weg! Ich bin nicht die Einzige, die Dinge verborgen hat. Wir teilen nur wichtige Informationen miteinander. Koths Crew war nicht wichtig. Kann man ihnen trauen, ass definitiv dat Richteg. Vertraut ihr ihnen? Ja, ich wünschte nur, sie würden öfter duschen, aber man gewöhnt sich dran. Ich muss Kontakt zu meinem Netzwerk aufnehmen. Alleine. Versucht euch aus dem gröbsten Ärger rauszuhalten. Wo ist Lana? Eine ausgezeichnete Frage. Meine beste Ingenieurin wollte was aus der Freizone beschaffen und ist noch nicht zurück. Das ist nicht die beste Gegend, wenn ihr mich versteht. Ein Schwarzmarkt. Rivalisierende Syndikate streiten sich darum, wer das Sagen hat. Und das diskutieren sie häufig mit Blastern aus. Ich glaube, dass sie in Schwierigkeiten steckt. Aber wir haben hier alle Hände voll zu tun, um den Reaktor der Gravestone stabil zu halten. Ich finde sie. Gebt mir ein Holobild eures Crewmitglieds und zeigt mir den Weg in diese Freizone. Dann kümmere ich mich um den Rest. Nachtrag. Ich werde mich Ihnen anschließen. Meine Ingenieurin heißt Tora. HK hat ein Bild von ihr in seiner Datenbank. Ihr werdet es nicht schwer haben, sie zu finden. Sie hat eine starke Persönlichkeit. Sie ist mürrischer als ein hungriger Rancor. Aber ihr werdet keine bessere Ingenieurin finden. Vielen Dank für die Hilfe. Trefft mich danach bei diesen Koordinaten. Dann mache ich euch mit meinen Leuten bekannt. Hm. Könnte. Oh. Helft mir, Koffs Ingenieurin zu finden und wir können zusammengehen. Ich werde mich euch anschließen. Aber nicht jetzt. Ech wollt nëmme frëndlech sinn, Meedchen. Ech wollt nëmme frëndlech sinn, ja. Dat war net ausgeschlossen. What the fuck? What the fucking hell? Okay. Ah, cool, du kannst direkt hei eppes asetzen. Ha, hu erëm bëssen Story gemaach, wéi mer gesinn wat Interessant, interessant. Wirkt dach relativ oft niederkauen. Wär dat mol eng cool Saach. Ech sinn tatsächlech wieder dout. Ech weess net firwat. Okay. Mhm. Bei Sharoma. Mir ginn awer trotzdem nach eis Post kucken, wat do ass. So, do. Nee, leider ass näischt. Wéi gesot, mir ginn nach schnell kucken, wat an der Post dran ass. An dann, ähm... Ah, nee. Wo ass do an der Eck? Cool. An dann hu mer et gepackt. Okay, wann ech keen normalen Reiter, ja, wollt ech lo soen, äh, keen normalen äh, Gleiter ka beschwören, da fléie mer eben esou. Ja, kucken ech dat nach an dann hätte mer scho rëm nees eng Opnahm fir haut gemaach. Mir kéinten och nach verkafen un heen hei. 4, 5. Da kann man doten halen mer mol alles, et weess ee jo ni, et brauch een jo vläicht nach eng Kéier. Dee verkafen, doriwwer, doriwwer, doriwwer. Ja, ech weess net firwat ech déi Saachen elo nach all brauch. Si bëssen iwwerfordert, soen ech éierlech wéi et ass. Okay, ablöschen interessiert keng Sau. Mech, mech op jeden Fall mol net. Jo, an dann gehen wir bei dem nächsten dohinner an dohinner an dann huele mer do. Dat war et dann, dat üblecht Tschüssikowski an en.